Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden konumuz cam. Size demiştim bir dahaki video cam videosu diye. Bayağıdır video gelmedi. Kusura bakmayın, işler acayip yoğun. Hatta bu video çok daha önceden gelecekti ama şimdiye nasipmiş. Hep beraber gelin görelim arkadaşlar. Cam videosu, evin camları nasıl takılmış. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet. Oğuz Usta ile yeni bir gün. Arkadaşlar, dokumentasyonumuza başlıyoruz. Hoş geldiniz yine kanalımıza. Dün akşam saat 10 oldu. 10-10.30 inşaattan çıktık. Ama dağıldı. Dün akşam Polonların dediği gibi davay versiyondan, davay Polonca hızlı demek. Yo hadi demek de çaktırma. Hadi hızlı. Şurayı kestik. Bilmiyorum, öbür kanallarda görürsünüz belki. 40'lık duvar. 40'lık duvar. İki taraftan kesildi. Buradan. Böyle büyük bir flexle. Ondan sonra yarım saatin içinde ver babam ver. Yavuz Usta bir yandan, ben diğer taraftan. Ver mehteri oldu yani. Yani şurada da görüyorsunuz. O bir şey değil ki. Buraya düşenlere taşlar şunlar çıktı. Beton. Demirli beton çıktı arkadaşlar. Almanların Çelik beton. Dresden 45 diye şeyleri var. O savaş zamanında kalan. Dresden böyle tam bombardıman olmuş. Burası da aynı dün o vaziyetteydi. Evet, camımız takıldı. Dediğimiz gibi işte cam değişti. Şöyle bakacak olursanız. Öbür odalara gidelim. Yani büyüklüğünü görmek için uzunlaması benim boyum 1.70. Bakın. Ya kapı da geniş. 1 metrelik kapı. Zaten 80'lik geniş. falan değil yani. Ben genişim. Kapı yani benden geniş kalıyor. Evet, şurada da Hazır yiyici. Hakan ustamız geldi. Fayans ustası bu. Fayans. O diğer kanallara da bakarsınız. Çektiğimiz, yaptığımız, ettiğimiz şeyleri. Sen kendine bir kanal açman lazım. Zamanım yok. Hadi işe başlayalım. Hayranlarım görmek isteyen senin kanalda beni de görebilir. Tarkan da görmek istiyor hayranları. Tarkan'ın kanalından. Benim kanalda şey yapacağız ya. Bir video yapın diyorlar. Başlayacağız da. Bakalım. Tarkan, Ha. arabayı boşalttık mı komple? Komple. İşte camlar. Vorne hast du den Karton Ja. mit den Handdierungen und Abwaschgerät.